Patryk Szymczak, Sepulturę. Wrócę żyw, ukochana. Każdy trup obiecał. Z radością cię przyjmę, wdowa odpowiada. I zgaśnie hen daleko ledwo tląca świeca i skapnie tuż pod stopy łza krwią okłamana. Żona niewierna, nie wierzy, że umarł ten, co bez tarczy wyszedł, by nie mieć czym wracać. 7 lat czekała, wytężając ucha na ciężki krok w stęsknionych kamaszach. Rok pierwszy minął zlany niepokojem o to, czy wróci. Obiecał, że wróci. Nie chciałby chyba wdowy mieć za żonę. W zwątpienie oblekł się cały rok drugi. Kurant trzeciego grały łzy o policzki, nerwy zszargane wichurą rozpaczy. Skoro wszystko fraszka, co ponad się liczy? Czwarty śmiechem obłąkańczym się znaczył. Piąty to nienawiść do kłamstw znienawidzonych, szósty rokiem ciszy zaległej gdzieś w głuszy. Siódmego tęsknotę ułożyć gdzie groby, ja chcę do niego, odpowiada ósmy. Poszła więc szukać wśród mędrców narodów sposobu na zdjęcie kajdan emocji. I magii, i czarów, i zaklęć, i modów, by dostać się do podziemnej miłości. Ostatni z ostatnich w górskiej kotlinie znalazł się druid, co prośby wysłuchał. Jednak powiedział stęsknionej dziewczynie, że ciało zostanie, przeniesie się dusza. Cóż się jednak równa nieskończonym afektom? Tak, tak! Wdowa wołała od razu. Dusza jej w drzewie, jego szczątki pod ziemią, wiatru szept sepulturę w paryskim cmentarzu.